Oh, äh, pardon, ja. Domat äh, herzlech wëllkomm zréck hei äh, bei DDO. Ja, pardon, dass et e bësse méi laang gedauert huet, bis den nächste Video äh, rauskomm ass. Ähm, mee äh, ech hat e bësse vill ëm d'Oueren. Bon, dat kennt der sécher. Awer mir fueren hei elo direkt virun, also ass et net deementspriechend schlëmm, well et ass schonn déi bal déi lescht, déi virlescht nämlech. An du spills Flütt, genau. Gutt, ech war scho beim Rouge, hunn do souwäit déi Quest ugeholl, déi nächst, an dofir sëtze ech och hei op der Veranda, luch ech op der Veranda a mir mussen hei mam Ork schwätzen hei. Mm, golden ring side entrance make beam sounds good. All right, I'm going in. So, domat wiere mer äh, averstanen, well wa mer schon eppes ugefaangen hunn, solle mer et och fäerdeg maachen an dowéinst ech hunn esouwäit alles verkat an duerno kënne mer dann nach e bëssen äh, eis Action Points ausginn a mir kënnen hei och nëmmen op normal eran. Si han och op normal gemaach. The sounds and smells of the busy tavern drift in from the next room. Perhaps Roderick Nettle won't cause a scene if you ask him a few discreet questions in a public place. Genau. A few discreet questions in a public place. Kléngt iergendwéi gäil. Public place. Bon, ähm, an do ass en och schonn, de Roderick Nettle. An hunn nach aner Gäscht hei, wéi hien do, de, dat si lauter Patronen. Ah. Lamden Wynn. Ah jo. Bah, da schwätze mer mat him. So. Forget it. Ja, dat ass mol direkt dat éischt. Dee wëll emol guer net mat eis schwätzen. Tipptopp. An da laacht se sech freckt. Oh ja, ma sécher. Ah, ah guck mol, déi aner Gäscht ware guer net. Äh, dofir waren dat alles Patron. Dat alles Lompegesindel ass. An ech hu mech net gebufft. Wat ass net weider wëll. Wat ass? Wat ass? Oh, was da lo geschitt? Ah, du hues d'Dier emol op. Ah. Ah, okay. Ja, dat maachen ech dann. Awer fir d'éischt, fir d'éischt, fir d'éischt, fir d'éischt. Ah, ier ech elo eralafen, wéi e Blöden. Ähm, buffen ech mech dach awer mol. Sou. Scho vill, vill besser. So, scho vill besser, dat doten. Sou. E klengen Death Ward. An e klengen äh, Freedom of Movement. A scho. Zack. Ja, schon nach ëmmer déi blöd Schung do, mä bon, iergendwann kréie mer besser Saachen, hoffen ech emol. Dat wier schéin. An da fänke ech erëm bëssen un an farmen. E Sand Mephit. Bal dann. Deen ass wuel lusteg drop, dee do. Ah. An den Air Mephit och. Ka lusteg Saache mat sengen klenge Stäbchen do man, mä näischt wat eis geféierlech ka ginn. Nimools. Kann sech säin Stäbche wou anescht hi stiechen. The stench of smoke wafts down the corridor. Oh, the stench of smoke. Oh. Hallo. Danger Zone. Spot Danger. Oh, lauter Jelly. Ach, komm mir kucken mal, wat geschitt. Ah ja, dat ass so praktesch. Mal dann. Nach eng Kéier. Zack. Burn it all away. So. An domat wäre mer den blöden Jelly do lass. Tipptopp. An da gi mer mol hei kucken. Hei ginn e puer Weeër agerad. Wéi schéin. Hallo, Ratti. Dajee. Wéi deen ass immun géint Liichtschued? Was? Okay. Was sinn dat da fir Raten? Sinn dat celestial Raten oder wat? Hm. Komesch. Gëtt kee Véi wat immun géint Liicht ass. Egal. So, domat hätte mer eng Dier schön opgemaach. Ah, de Incinerator. Do ware mer. Do mer alles emol wechgebrutzelt. E Fatz. Fatz ass frësch. Und dann vun hei komme mer, oder wat? Map, ja. Oh, do ass nach so en blöden... Okay. Ech weess zwar net wou déi. Ah, déi war uewe wahrscheinlech. Okay. Bon, da jo. Da wëll mer dat fir gutt heeschen. Wéi ech déi komm ech dach vun hei. Hm. Strange. Ah, e Schonk. Okay, das ist gut. Gesäit alles selwecht aus, das ist e bësse blöd. A sickening smell permeates the area. Komm mal, warte drun. Villäicht mat enger Jump Potion? Eventuell? Ah, da muss ich déi aner Säit goen. Okay. Ass hei iergendeppes fir ze tauchen? Hei ass en keen Duerchgang. Okay. Dann ass dat och scho mol erleedegt. An dann äh, probéieren ech elo mol hei esou riwwer ze kommen. Oh, tipptopp. Da brauche mer net den do blöde Wee ze lafen. An dann hei un d'Leeder. Zack. Bei ouni Jump Potionen wäre mer ganz schön opgeschmass, hunn ech d'Gefill. Wou kommt man da lo hei hin? Ah. Ah, aha, aha, aha. Interessant, interessant. Hu mir eis mat Search. Intimidate. Bluff. Nee, mir hunn näischt mat Search. Dat anert ass Bot. Äh, mir kënnen awer eng Kéier sichen. Mir hunn nach ëmmer keen True Seeing. Dat giff eis déi ganz Saach e bësse méi einfach maachen. Ech hunn de Spell net memoréiert, well ech genuch Slots hat. Ah, da giff mer automatesch déi blöd Diere fannen. Wa mer dann äh, voll den Duerchbléck hunn. Sou. Danger Zone. Ech lafe lo einfach duerch an et huet mech net erwëscht. An hei ass nach eng Kéier sou eng Dier, déi mer erëm net fanne wäerten. Kann eng Kéier probéieren, mä ech héiere scho Musek. Iergendwou muss hei e Géigner nach sinn. A Research Diary. Hei lafe mer einfach erëm duerch. Oi, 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 oi. Also méi nidderträchteg Fale ginn et jo wuel bal net. Eng Ratte. Verrat dech. Verrat et nochmal. So. Dann gehen wir hei erop. Da kommen wir meng ich die andere Seite raus, genau, wo wir gespürt haben, dass so etwas ist. Aber ginn ein paar Këschten. Hm, okay. Bon. Ja, hei fehlt echt de Rogue. Hei ist eng Fal. Genau. Hei kann... Moment. Hei kann... Hei ass eegen eppes fir ze tauchen, oder? Ja, genau. Richtig. Tauchen. An dann muss hei doch och... Ah, déi ass guer net do. Dat ass interessant. Hei kann och e Rare sinn, esou eng Spann. Bon, Dir huet haut Iech Congé, dowéinst huele mer se net mat an da gi mer einfach weider. Sou. Well mir mussen hei nach de Roderick Nettle fannen. An den Tasnos, de Metz, dat ass wahrscheinlech iergendeen, deen hannert der Dier do war oder sou. Deen hate mer als Rare gehat, mä mir kënnen d'Dier net opmaachen, well mer se net fannen. Sou, wou musse mer da lo hin? Vun do si mer komm. Ech dréi mol all Ventil hei zou, da fanne mer dat scho raus. Ah, interessant. Denke mal, dass mer hei nach... Ech gesi grad guer näischt. Ok, esou besser. Mat der Stréimung musse mer matflitzen, well mer alles mat Waasser gefëllt hunn. An da komme mer hei raus. Ok, gutt. Ass se gutt gaangen, dat doten. Oh. Ah, tjo, dann gëtt dat schwiereg. Bah, déi Leeder ass zimmlech futti. Déi och. Mir zéien emol den Hiewel. An da gi mer emol weider kucken. Ah, do ass se jo! Hallo! Wat elo? Wat kënnt elo? Firwat gi mir mat deem... Wat huet deen iwwerhaapt mat deene komeschen Tiefling-Fuzzien do ze dinn? Dat ass eng interessant Fro. Verkrümel dech. Sou. Sou, allze vill bréngt dir dat näischt. Och! E Ventil. As you turn the valve, you hear a metallic clang in the distance and angry squeaks nearby. Angry squeaks? Maja dann, puer Raten no Fressern. Sou, fäerdeg, Schluss. Dann hu mer hoffentlech elo mol eng Leeder, déi ganz ass wéi déi doen. Perfekt. Oh, Leederback. Super. Da musse mer nëmme nach heihinner weider. Duerch d'Falen natierlech. Falen! Ja, duerfir hunn ech mer eng Feierrise gebafft. Äh, a lo kéint ech mer eventuell eng Blëtzrise baffen. Ja, ja, laacht en och e bësse méi. Oh. De Kratos. Zermëscht zwar allen déi do sinn. Bréngt him awer näischt. Se alt emol Konstrukt aus deene ganze Këschten hei gemaach an eiser Schatztruh. Sou, dat do war grad zimlech haart. Bzzzt. Playstation 10 Metal Radiance. Oh, net schlecht. Und dann hu mer hei e Murky Free. Was Murky? Ech déi éischt Kéier gesinn. Light Resistance. Ah. Okay, gëtt anscheinend dach eng Light Resistance seit neistem. Das ass allerdings äh, ziemlich gut ze wëssen lo mol. Krass. Tja, war nämlich grad en Update raus. Hm. Wäert se dat wahrscheinlich schon dra gefuselt hunn iergendwéi. Dat erkläert natierlech och fir d'Rate bemol resistent sinn géint Liichtschued oder immun. So, hei muss man irgendwie duerch. Ah, das ass awer lo gutt gaangen. Ech hu gemengt, géif elo méi kommen. Normalerweis kënnt do Wand oder sou Blödsinn. An Hellhounds hu mer. Sou huet all Trick a sengem Zauberstab do. Ech hätt deen och gären, deen ass bestëmmt cool. Kannst lauter Saache rop beschwieren. Ui. An hei ass dat lescht Ventil. An dann hu mer effektiv... Ah nee, hei ass dat lescht Ventil, sorry. An dann ass eist Leeder hei och ënnen. Oh, da gi mer einfach mol kucken. Dann ass hei nämlech och d'Dier op. An éischi geet ass d'Loft aus, hunn ech d'Gefill. Et muss och éischi séier goen. Ah, tiptop. Ass nach en Jelly. Tschk. Wäsch dermat. Barrel. Nach Barrel. Oh nee. So. Your Mal weiter. pursuit has led you out of Tanner's Alley and into a quieter, more prosperous neighborhood. Aha. Da gehen wir nun mal. Watchdogs dream peacefully in the sunshine below. If you're careful, you can catch up to Roderick Nettle and still let sleeping dogs lie. A magical field flickers into place, protecting the upper courtyard. Okay, do han ass den Hiewel, a wann ech déi do net wëll erwächen, da muss ech jo mega lues maachen. Ah, ze spéit. Ech si mer zu hart mat eise ganzen Equipment hei. Tja, Cleric. Also, wat léiere mer draus? E Kleriker mat enger décker Rüstung huele mer nimools op mat op eng Stealth Mission. So. Müssen wir aber gleich uewen ukommen. An dann Dossen! Da kann man hei Kraftschalt ausmachen. So. Oh mein Gott. De Rusty. War gutt, dass Rusty lo mal fort ass. Ah, den hunn ech scho guer net méi geduet. Ah. Tieflinge. Déi kenne mer. Déi maache mer fort. Déi wëlle mer net. Knife Thrower, géi dach fort. Géi an Zirkus oder sou. Éierlech. Sou. Bësse Kupfer, bësse Quarz an e Barrel. Sou. Domat hat mer déi lo Leeder. Awer mir ginn elo mol kucken, wou de Rusty higelaf ass. Ah, deen huet sech hei duerchgebass, gesinn ech grad. Oh, also Rostmonster sinn zimmlech schlecht fir alles wat Metall ass. Déi buffen engem einfach alles futti. An mir hunn awer keen, nee mir hu keen hëlzene Knëppel. Hm, dat ass natierlech blöd. Also hu mer elo The e rust Choix. monster is so intent on devouring his metallic meal that he hasn't noticed your arrival. Yet. Muss man dat éischt anescht léisen. Ja, und Schwert ass scho bal hin. Dat ass tipptopp. Wa da maache mer dat anescht. Wann et esou geet. Probéiere mer mat Spells an mat mat de Fäischt dra schloen. Ja, ja, ja. Friess. So, dat geet och. Schluss hei mat Metall friessen. A sealed letter. Hm, huele mer mat. Ah, du brauchs e Bréif. Wann ech gelift, ech ginn dir de Bréif. An Krëschtel Job hat. Ja, hal op mat Zeechen. Dat ass elo gutt. Bedred 4 Crown. Pairing 0. Ah, okay, do steet elo all Kéiers derbäi, wat et mécht. Okay. Wéi vill et mécht souguer. Hm. Okay, dat ass e bësse méi iwwersiichtlech. Et war soss nämlech ëmmer nëmmen ähm, den Numm. An dann huet ee musse selwer kucke wat et iwwerhaapt mécht. Bon, ass praktesch, jo, brauch een awer, also pff, wann et gewinnt ass, brauch een et net wierklech. So, an erëm erof. Déi onendlech Leeder, déi sech zitt. Oi, oi, oi. A mir si sou lues ënnerwee. Oi. So. An da gi mer eise richtege Wee erëm. Ech iwwerleeë grad, ob sech et lount, elo nach ze schreinen. Nö, brauche mer net. Eenzegt, wat mer brauchen, ass Buffs a Resi. An dann ass alles cool. Freedom of Movement vläicht nach. So, passt. An dann gi mer schonn Roderick eens. Nettle's familiar giggle can be heard in the next courtyard. It's time to deal with him once and for all. Ja, wer zuletzt lacht, hä? Oh, lo huet se e fetten äh, Däiwel geruff. Das ist ja mega. Ha! Äh, weess emol net, dass en hannert him ass. Dat fand ech gutt. Ah, ze krut also den äh, Stab vun hinnen. Do nothing. You know nothing, Roderick Nettle. Zack. Tot. Bah, dat war et da mat him. De Garros. Ech maan der de Gar aus, Garros. Oh, mech blëtsch et, okay. Du kanns mech mol, komm hei. Du kanns mir guer näischt. Sinn Verdierwe vun allem Béisen, also géi fort. Ah, wéi, wéi wëlls dat dann? Sou, zack. Sou geet et eng. Sou ass et, Kolleg. Voted Bastard Sword. Uh, ech kann net mat engem Bastard Sword ëmgoen. Okay. Dann hat mer es erleedegt. So, ja. Ja gut, déi optional krute mer net gemaach, well ass awer e bësse schwiereg gewiescht fir eisen décken Zwerg. Oh, Blazing. Cold Observation. An Fire Resistance. E Full Plate Solar Guard. Konst oh, Konstitutioun och. Hm. Äh, mécht awer plus ee Lucid. Ah, do steet dat wierklech Illusion Resistance. Ah, sou. Okay. Wat si relativ vill nei Saachen. Wizardry Spell Points, Combustion, Fire Spells. Okay. Plus 11. Sonic Guard. Hm. Konstitutioun plus 3. Fong net esou schlecht ass. Hu mer 4 manner. Hm. Naja. Naja, na, naja. Okay. Bon. ähm, de Ring kéint ech vläicht nach gebrauchen. Muss ich drüber nodenken. Dann äh, ginn ech duerno mal eng Kéier déi Saachen hei alleguer op Elite man. Vläicht kréie mer do scho rëm besser Equipment. Denken ech mol. An da gi mer hei bei d'Rouge. Da kréie mer eng Rüsch. An duerno gi mer bei eisen Ausbilder. Wann ech deen elo gi fannen hei. Wann et hei ee gëtt, da muss ee ginn. Ech mengen hei gëtt awer keen. Verdammt! Next step. Serious. An dat ass schonn déi. Ass schonn déi. Ah, Snitch. Ne, dat ass nach net déi lescht. Do ass elo déi virlescht. De Snitch. Se, oder? Ah, dat war déi elo grad. Ah, Blödsinn. Okay. Bah nee, dann ass déi lescht kënnt elo ganz sécher. Awer déi gehéiert awer leider an en anere Part. Esou ass dat. Ëmmer den Zäitdrock. Ähm, an esou vill Zäit muss nach sinn an ech gi mer elo mol bei, bah ech brauch am Fong net bei mäin Typi ze goen. Ech wollt iech einfach nëmmen hei d'Marketplace nach weisen. Hui, schéin. Sou. Wann ech hei eropkommen. Sou, tipptopp. An dat eenzegt wat mer elo maachen ass eis, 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 wou ass dat elo? Nee, do ass net. Do Enhancement. Gi mer elo nach Punkten aus. Well do kënne mer dat do emol nach maachen. Sou. Maache mer e bësse méi Schued. An dann hu mer null Action Points iwwreg. Gutt. Dat war da séier erleedegt. Okay. Close. An soss kënnt der iech hei nach e bëssen ëmkucken. Oh, wonnerschéin, wonnerschéin. Mir hu Vollmond. Jop. An da kënnt der och nach gespaant sinn op den nächste Part, well da geet et lass e bëssen, jo, soe mer an e klengen Adventure Park mat ganz vill Fun an haut een Lukas. Bis dohinner, maacht et gutt, allez, ciao ciao!